So, wir sind hier in Hänchen beim ersten LM-Rennen. Willkommen in Felix Melnikoff. I got that heat coming in hard, pull out that flame, ready to spark, turn up the beat, tear it apart, tear off the leash, I'm in the yard, I hit them hard, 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 driving the Lambo, one burning the street, life is a gamble, it's you or it's me, I won't take a L anytime I compete, I am the one that you never will be, I hit them hard, get it with 100 in it, ride on them in the drop bin, get the money on the money mission, had to focus, keep a ton of vision, no mercy, I'm not even playing with them, knock them off, I had my man hit them, I made me some bands with them, my diamond they like to go dance with them. Wenn du so rüberkommst, ist die scheiß Show nicht klar. Ja, das ist Arsch. Ey, dieser Einsprung an der Straße zurück, der ist so sketchy. Ey, jedes... Jetzt kriegt ihr erstmal 6 PS mehr. Du musst immer in die Kamera gucken und nicht auf den Bildschirm. Genau, immer Kamera so. Da hast du eine Strecke noch wenn die abgelaufen sind. Aber mit den Sprüngen, das alle quer gelegt. Ja, überall rüber gesprochen. Krass. Oh, hallo! Florian, in Leiden siehst du dich da beim Reifenwechsel? Fahrtag 1, Fahrtag 2. Florian macht vorne. Florian macht nicht hinten, Florian macht vorne und hinten. Weil er Felix in Leiden. Hey, Quatsch. Wechselst du die Reifen? Ja, weil Wissen muss, weil er eine 500er fährt. Ja, wir wechseln wahrscheinlich schon, weil wir bescheuert sind, aber eigentlich brauchst du keinen Reifen wechseln. Vor allem nicht bei 125. Kann man nicht mal Reifen wechseln? Wie mache ich das? Im Nebel. Ja, wenn du es kannst, dann machst du es Du nicht. brauchst keine Reifen wechseln. Quatsch. Doch, musst du Vorne und hinten, ganz wichtig. vorne, hinten, Motortausch, Rahmentausch, alles neu. Batterie, Einfach neues Motorrad. Safety first. Warte mal, das stimmt hier irgendwie gar nicht. Ja, gleich. Nur Rahmen und Ding. Rahmen nicht, Motor nicht, Und Felgen nicht. Auspuff auch eigentlich nicht, theoretisch nicht. Den Endschalldämpfer nicht, den musst Der du... ist markiert. Ja, der ist markiert. Den darfst du austauschen, musst du aber, wenn es ausgetauscht ist, am Ende des Rennens wird nochmal eine Phonmessung gemacht, ob der nicht zu laut war. Oder halt während des Rennens, wenn du dich einmal anschaust. No talking about jogging, we running the city. Opposition now under submission. You moving your tongue like you coming against me. You hurting your feelings, convertible ceilings. Won't push up a button, you coming up missing. Count it up, tuck it, take nothing offensive. Touching the mills, what I love turned against me. Left me no choice but to run it up. Ready to eat, never gon' starve. Run with the beast, swim with the sharks. I'ma get mine, put it on guard. Ice like the cross, now who the boss? I got that heat coming in hard, pull out that flame, ready to spark. Turn up the beat, tear it apart, tear off the leash. I'm in the yard. You gotta have hard, you gotta go hard, gotta be smart. Play all your cards, turn to a beast. Ich bin auch mal ganz außen gefahren, da waren die Wechsel nicht, wo man was sagen kann. Eine Runde bin ich auch gefahren, wo ich nicht würde. Der war aber schnell Runde und der Streckenposter hoch. Der war abwählen und abwählen. Du hast nur 2 Runden versucht, die einzusetzen. Nee, die letzten beiden, ja, ich bin nach vorne gewählt. Aber die letzten beiden Runden habe ich danach nicht hingesetzt. Aber das war hätte ich früher setzen müssen. Hätte früher rausfahren sollen, kurz Pause machen sollen und dann einfach nicht nochmal setzen. Aber gegen Ende wurde es direkt am besten. Ist überhaupt niemand von euch rausgefahren? Ich bin ein paar Mal Ja, angehalten. das war der Fehler. I got that heat coming in hard, pull out that flame, ready to spark. Turn up the beat, tear it apart, tear off the leash. I'm in the yard. I hit them hard, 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 I hit them hard. Driving the Lambo, one burning the street. Life is a gamble, it's you or it's me. I won't take a L anytime I compete. I am the one that you never will be. I hit them hard. Get it with 100 in it, ride on them in the drop bin. Get the money on the money mission. Had to focus, keep a ton of vision. No mercy, I'm not even playing with them. Knock them off, I had my man hit them.
I made me some bands with them. My diamond, they like to go dance with them. No talking about jogging, we running the city. Opposition now under submission. You moving your tongue like you coming against me. You hurting your feelings, convertible ceilings. Won't push up a button, you coming up missing. Count it up, tuck it, take nothing offensive. Touching the mills, what I love turned against me. Left me no choice but to run it up. Ready to eat, never gon' starve. Run with the beast, swim with the sharks. I'ma get mine, put it on guard. Ice like the cross, now who the boss? I got that heat, coming in hard. Pull out that flame, ready to spark. Turn up the beat, tear it apart. Tear off the leash, I'm in the yard. You gotta have hard, you gotta go hard. Gotta be smart, play all your cards. Turn to a beast, I couldn't starve. I couldn't sleep, I had to eat. Driving the level, one burning the street. Life is a gamble, it's you or it's me. I won't take a L anytime I compete. I am the one that you never will be. Knapp, Felix. Gut. Wie lief dein erstes Rennen? Gut angefangen, stark nachgelassen. Wir haben einmal gezogen, einmal. Das war hier vorne, im Sprung, habe ich in der Luft einmal gezogen. Ich habe ein Glas drauf gehabt, nicht einen Abreißer. Ich habe nicht mal Knöpfe drauf, weil es ein Enduro-Glas ist. So, Helm, Brille, Handschuhe, Brille, Helm, Helm hab ich. Brille hab ich. Das ist doch super Teamwork hier, oder? I'm in the dark, diamond ain't dancing, ain't hitting real hard. In a push start, none of my engine in the back of the car. I took up the chip and I'm pushing my limits, I'm going real fast, I'm going real far. Told her to fuck with the boss of the business, so stay in my bag and know I'm a star. I stay with them crash dummies, we don't give a fuck, we hitting them hard. Still I'm using my brain 100%, bitch, I don't need a job. Just to play on the handlebars, now we handling firearms. Just put me the gas and under the dash, I'll pop up the pass, get deep out the pass. I hit them hard. Get it with 100 in it, ride on them in the drop in it. Get the money on the money mission. Had to focus, keep a tunnel vision. No mercy, I'm not even playing with them. Knock 'em off, I had my man hit 'em. I made me some bands with them. My diamond, they like to go dance with them. No talking about jogging, we running the city. Opposition now under submission. You moving your tongue like you coming against me. You hurting your feelings, convertible ceilings. Won't push up a button, you coming up missing. Count it up, tuck it, take nothing offensive. Touching the mills, what I love turned against me. Left me no choice but to run it up. Ready to eat, never gon' starve. Run with the beast, swim with the sharks. I'ma get mine, put it on guard. Ice like the cross, now who the boss? I got that heat, coming in hard. Pull out that flame, ready to spark. Turn up the beat, tear it apart. Tear off the leash, I'm in the yard. You gotta have hard, you gotta go hard. Gotta be smart, play all your cards. Turn to a beast, I couldn't starve. I couldn't sleep, I had to eat. Driving the level, one burning the street. Life is a gamble, it's you or it's me. I won't take a L anytime I compete. I am the one that you never will be. I hit them hard. Hop out and hop in the scat. Hop out and pop me some X. I be with killers, I land in the rack. Bond out a killer, they label a threat. Strikers on strikers, they changing the VN. Talk shit, just drop your pen. You played that lame inside this club, you better not play them again. Doing the dance, so fast, bet not crash. 12 mad, pockets fat, you run a race, then it's a bet. Catch up, bet I leave. Who sink my heart, it's that diesel. My little niggas lethal, I can leave a lamb in the regal. I'm in fast shit, ain't get the tags did. We're sliding out mama car, we don't give a fuck and get took at the ass kick. Hey, Dirk, you promoting violence. Yeah, they revoke the license. Slide on pro with a brand new Lambo truck, you don't know it's striker. Ready to eat, never gon' starve. Run with the beast, swim with the sharks. I'ma get mine, put it on guard. Ice like the cross, now who the boss? Driving the level, one burn in the street. Life is a gamble, it's you or it's me. I won't take a L anytime I compete. I am the one that you never will be. I hit them hard. I'm in the dark, diamond ain't dancing, ain't hitting real hard. In a push start, none of my engine in the back of the car. Ich hätte schon gerne, dass Franz das machen würde. Meine Brille hier drin, Felix. Felix ist jetzt 7. und einmal 5. geworden. Sehr gut. Stimmt. Und in der Youngster-Wertung? Ist er 2. Yay! Was ist denn? I had my
So, andere Seite, zweiter Platz. Da wird jetzt der Applaus nochmal hochgehen, der kommt vom MSC Hänchen auf der KTM mit der 608. Hier ist Felix Melnikoff. Der Kollege Melnikoff, professionierter Enduro-Pilot und holt sich seine Grundschnelligkeit beim Motocross, oder? Ja, genau, das ist richtig, das ist der Plan. Zufrieden heute mit dem Tag? Ja, im ersten Lauf war es echt gut, habe ich auch richtig, ja, im Start nicht ganz so gut gewesen, aber mich dann gut vorgekämpft und war auch zufrieden mit dem Ergebnis. Ja, im zweiten Lauf ist in der tiefen Rille vor mir jemand gestürzt und dann war ich gleich am Ende des Feldes und ja, das Beste rausgeholt, alles gut. Na, wenn man am Podium ist, glaube ich, kann man immer zufrieden sein. Gut, dann drücken wir die Daumen, vor allem für die Enduro-Geschichte, die ist ja jetzt eine Etage höher gerückt, habe ich gehört, durch den Bert von Sitzewitz. Wollen wir schauen, wie deine Entwicklung da weitergeht.